Takhuk Shanti Mohan Tripura bisi baromwi sak hamya kwlai tongmani nogo. Bini nok huk nainai kha hwnkhe belai kheno uanama singsa Tiprasa rokni birman. Aboni bisingo se bisi baromwi bo thuyamo kwlaijak. Rishamok block ni Dhan Chandra ADC village o Shanti Mohan Tripura ni para khopjago. Kha gwnang takhuk tei bukhuk song, norok bono chubana muchungo wngkha khe chubai mankha hwnkhe belai kheno chanai. Phaidi, chwng bini khuktwi bo tamo kok kwcharna muchung khwnai nailaiano. Pura de nati pura baire thangla. Jolaibari se. Jolaibari ya. Acha, oro je thangmani pore nini room no tamo rok hinwi saka borok? Yar pore thangmaliya, prothom tamo sugar rok sa. Sugar rok. Nini suru sugar rok. Oh. Tei rok kwrwi. Kwrwi. Nwng bwswk bosor romwi tabuk hamya kwlaijak? Kakhna 9-10 ko. 9-10 kakha. Nono kebo chubanai kwrwi na? Kwrwi, kwrwi. Nini mung tamo? Pordi. Pordi tamo? Tripura hwnwi. Oro ni mani? Dhansirpara. Bo block bai khopjak? Khopjak. Bo block ni under kwlai? Restung. Abo je sak hamya, abo nini tamo kwlai? Baba hai. Nini baba. Bwswk din romwi bo je thongora kwlaijak ba bo thuyama kwlaijak, bwswk din romwi? 10 bosor kwlai. Tei bono je parani ongthok ba para baireni ongthok borok khai do naikha de? Naijak. Naijak do? Kiri chubaha rang rok de? Rang rok de chubaha? Jawa bole. Rang rok chubajak de? Chubajiya. Chubajak ya. Tei sorkarni torof theke pha ongthok ba doctor rok ongthok, test rok de phairok naiphaikha? Naiphajiya. Naiphaijak ya. Nini babani mung tamo? Suti Mohan. Nini amani mung khe? Bison Devi. Nini mung? Pordi. Tei nwng je nini babani rukno twiwi nwng tabuk chini Tripura hasteo lukurokno khe tamo sani muchung? Bantwi ang hayam sopli. Hayam sopli bantwi. Mane bororok phaiwi rang chuba khalai. Nini babo no nok doctor rok twlai manai de? Twlang ai. Age rok doctor rok twlang de? Twlang jiya. Twlang jiya. Twlang jiya. Bosor bosor habo? 10 bosor, 10 bosor ni bara. Nini rugi tamo? Sugar ka. Sugar.